Даӷьысҭан имҩаԥысуаз афестиваль ахықәкы хадақәа ируакуп ажәлар ракзаара, арҿиаратә ҳәаақәа рырҭбаара, амилаҭтә культура аиқәырхара. Хымш ирылагӡан араҟа имҩаԥысуан еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа, ахатәы бызшәеи атрадициақәеи рӡыргашьеи, ателехәаԥшреи арадио азыӡырҩцәеи рҟынӡа анагараз амассатә информациатә хархәагақәа иааныркыло аҭыԥ иазкны аҟаза иклассқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиолакәыра ахьӡала сҩызцәеи сареи алшара ҳаман Дагестантәи ареспублика аҭаара раԥхьаӡа акәны. Араҟа есышықәса имҩаԥысуа Урыстәыла зегьтәи афестиваль Евразиа абжьы ахалархәра. Сара сызлахәаԥшуа ала, ҳара ари афестиваль иаҳнаҭаз рацәоуп. Иазгәасҭарц сҭахуп хымш ирылагӡаны араҟа имҩаԥысуаз аҟаза икласс, иара убас адискуссиатә ҟазшьа змаз аицәажәарақәа, иара ҳазҭагылоу аамҭазы аҳәынҭқаррақәа рҟны иҵару зҵаараны иқәгылоит ахатәы бызшәа аиқәырхара. Афестиваль хәынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи, ас еиԥш иҟоу аиҿкаара аларҵәара ду змоу акы акәны иԥхьаӡоуп адунеи аҟны, аԥышәа еимадарази акультура арыӷәӷәареи рзы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Особенно приятно осознавать, что фестиваль «Голос Евразии» носит статус международного. Ведь в нашем медиафоруме приняли участие журналисты из других государств тоже. Да, я, кстати, вот буквально перед началом познакомился с несколькими из них. И хочу отметить, что вот они при мне немного поговорили на своём языке. Да, впервые я слышал абхазский язык, да, если я правильно выражаюсь. И очень красивый язык, и мне показался очень мелодичным. Вот я хотел бы пригласить этих... Чтобы на нас произвели впечатление, да, все? Я хотел бы пригласить сейчас на сцену этих трёх прекрасных дам. Это Оксана Хабагуа, Ашупа Сырма и Шазина Ханагуа. Если можно, девочки, давайте похлопаем, поддержим. Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, что означает на абхазском языке «добрый вечер, дорогие друзья». Очень волнительно выступать перед такой публикой. Я прошу прощения, если что не так. Хотим выразить большое спасибо за приглашение. Мы рады в очередной раз присутствовать на этом мероприятии. Зус ҵауланы издыруа, иазҟазоу, апрофессионалтә ҩаӡара змоу аредакторцәеи ажурналистцәеи афестиваль алахәылацәа ирыцеиҩыршон русуратә ԥышәа аҟынтәи ихадарақәоу ирзааҭгыланы, ишиашоу ицо аефир ала. Иара убас иазгәасҭарц сҭахуп аҟаза иклассқәа шымҩаԥыргоз Урыстәыла ателехәаԥшратә канал 24 аҟны аус зуа, ԥышәа ду змоу аҟазацәа, иаҳҳәап, Михаил Таки, Иури Богданов реиԥш иҟоу ахатәрақәа, хымԥада, аԥсуаа ишаҳҳәо еиԥш, ла иабо хы иаԥсоуп. Афестиваль иаҳнаҭаз акырӡа ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа афестиваль «Аԥсадгьыл ахьчаҩ ишықәс 2025» ҳәа хьӡыс иаман. Араҟа ирзааҭгылан атәыла ахьчаҩ иааникыло аҭыԥи уи ихаҭара иаҵанакуеи ртәы, изызҳауа абиԥара рзы апатриоттә ааӡара шхымԥадатәиу. Араҟа убас иазааҭгылан Аџьынџьтәылатә еибашьра 80 шықәса ахыҵра амш, аибашьра аамҭақәа ргәаларшәан. От имени многотысячного отряда ветеранов Республики Дагестан приветствую всех участников этого кинофестиваля и благодарю организаторов за то, что в год 80-летия победы советского народа над фашистской Германией в Великой Отечественной войне, год защитника Отечества, вы выбрали местом проведения этого фестиваля наш солнечный Дагестан. Иазгәаҭатәуп Аԥснынтәи ажурналист, Аԥсуа телерадиоеилахәыра аусзуҩ Шьазина Ханагәыаԥҳа «Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит» захьӡу афестиваль иазкны иҭылхыз ланҵамҭа араҟа ишалкаахаз. Афестиваль аҟны аҳамҭа ҷыда ланашьоуп. Ҳәарада, ажурналист қәыԥш лзыҳәан ари акрызҵазкуа хҭысуп. Неплохая инициатива, да. Ну, я вот думаю, что Абхазская государственная телерадиокомпания за за телевизионную передачу «Фестиваль» Хибла Герзмава должна выйти на эту сцену и получить свой приз. Да, пожалуйста, попросим. Здравствуйте, дорогие дамы и господа. Если честно, мне очень волнительно находиться здесь. Эмоции переполняют. Желаю фестивалю процветания, всем участникам новых творческих побед. Спасибо вам. Аиашазы, сазыԥшӡамызт еиуеиԥшым Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтәи зԥышәа ҳараку ажурналистцәа иаарышьҭыз 200 усумҭа инареиҳаны рыбжьара абас еиԥш сынҵамҭа ахәшьара аиуеит ҳәа. Уи сара сзы даараӡа акраҵанакуеит. Ари анҵамҭа азкын есышықәса ҳа ҳнықалақь аҿы имҩаԥысуа афестиваль «Хьыбла Герзмааԥҳа шәалыԥхьоит» аартра. Усҟан аус сыцылуан аоператор Лилиан Маршьанԥҳа. Лареи сареи ари анҵамҭа ҭаҳхит 2024 шықәсазы, усҟан 22-тәи фестивалин. Даӷьысҭан атәылауаа, насгьы иара анҵамҭақәа гәазҭоз, иҭызҵаауаз, ахәшьара рызҭоз ажиури алахәылацәа ракәзаргьы, Хьыбла Герзмааԥҳа лырҿиара даараӡа ибзианы ирдыруеит, лбаҩхатәра иацклаԥшуеит, даараӡа иԥхаз ажәақәа иара анҵамҭа анаҩсгьы лара илызкны ирҳәаз даараӡа ирацәоуп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит ателехәаԥшра анапхгара, иара убас афестиваль аиҿкааҩцәа ас еиԥш иҟоу алшара ахьаҳзаԥырҵаз. Афестиваль арҿиара знапы алаку рзыҳәан идырра рҳаганы иԥхьаӡоуп, уи аҳәаақәа еиҳа-еиҳа рыҽдырҭбаалоит. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.